Бірнеше күн бұрын Лондонда сән апталығы басталды. Онда алғаш болып Central Saint Martin's College түлектерінің туындылары ел назарына ұсынылды. Сән әлеміне енді ғана қадам басқан жас дизайнерлердің арасында отандасымыз Абзал Иса Беков те бар. Оның шағын көрсетілімі классикалық костюмнен тұрды. Кең, ұзын пиджактар қолғаппен әсемделген. Жерлесіміздің ерекше коллекциясына Vogue және New York Times басылымдары назар аударды. Айта кететін жайт, Абзал Алматыдағы белгілі оқу орындарын тәмамдаған соң Нью-Йорктегі Персонсқа шеберлігін шыңдауға аттанған. Ал онда әлемге әйгілі Марк Джейкобс пен Донна Каранда білім алған. Бұған дейін Исабеков танымал сән үйлерінде тәжірибе алды. Енді міне өзі де сол жетістікке қол жеткізді. Жарай.